Go! First hit. Dere sa Kalagangan. Happy hour ng Kalagangan. First hit. Locally duro guys. Kasi naguna. Call shot by Mr. Barry 4. Vincent Barry 4. La Birading. Turo. La Vincent Barry 4. Ele de Goma. Isa man eh. Paparol. Ala! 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 Oh, na-inside sila de. Oh, nakuha sila de. Woo! Kapito. Nakuha sila ni Daryl W. Tanan. Si Daryl W. Parang may paparon. Daryl W. Paparon. Vincent Barry 4. Uy! The boy, Eloy de Guma. Isa man yung naulahi. Oy, oy, oy. Nagbinakay sa sir. Ala. Nitira mo sa berm kanina si Koy. Tura, si Koy. Paparon. Ay, tubig ba? Wala, grabe mo makana guys. Wala, ikuha ni Paparon si Daryl W guys. Oh my god, yung Paparon na nagunap. Followed by Daryl W. Pumapangatlo si Koy Barry 4 guys. W. Woo! Oh, topat si Iloy. Tuwara tulo guys, magpakanay. 5 rin sa kabok. Tuwara. Si Paparon na naguna. Followed by Daryl W. Si Koy Barry 4. Ay! Gusto ko ako ni si Koy, si Daryl. Wala, gilingin ni Daryl si Koy. Tora, tora! Bang! Bigita na guys. Ay! My cheese. Oh, humahabol si Eloy. Tara din ang ikalima guys. Wala, tuwara si Paparon. Daryl! Dikit pa rin si Koy Barry 4 guys. Uy, naunsa man ka daboy! Ayan. Palong kang daboy guys. Yeah! 5, 2, 4. Unom dahil na sila. Si daboy ang nakuha. Siya nga ay napalong yung motor. Wala. Palong si daboy. Pagloy! Paparon, Daryl W. Si Koy Barry 4 pa rin guys. First hit. Dari sa Kalagangan. Araw. Happy araw ng Kalagangan guys. Sa Nakilong View. Dati paring Diyos. Salamat sa pag-invite. Woo! Si Paparon, Jod. Wag pa na human. Tuwara, Paparon. Ala! Nakuha ni si Koy Barry 4 na yun si Daryl guys. Nakuha ni si Koy pero dikitan pa rin. Wala pa yung assurance. Tuwara si Paparon. Followed by si Koy Barry 4, Daryl W. Sila na karon guys ang nagsunod. Tuwara. Woo! Oy, naman si Kuan. Nakaandar. Wala ginakandar si Daboy guys. Sayang. Tuwara. Paparon! Si Koy Barry 4! Daryl W! Woo! Grabe na yung pagpakana guys. Worm to worm. Tuwara. Whoops, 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 whoops. Wala! Nakadikit na si Koy. Wala! Bar to bar! Bar to bar! Naka-inner si Koy! Oh my G! Oh my G! Naka-inner si Koy! Oh! Si Koy na po yung naguna guys! Follow me Paparon! Ala! Magmakanay bay. Ito ara, nagwili-wili na si Koy. Woo! Si Koy, Paparon, Daryl, Iloy, dikit na kayo silang upat guys. Oh, amazing.
First hit diri sa Kalagangan. Local Enduro. Toro kasi nakaw na. Wow! Si Koy Barikwator. Maparon. Daryl W. Iloy. Di ko ba? Tuyo. Yala! Kumpiyansa. Basig lumaran. Oh. Woo! And tuwara si Koy Barikwator. Maparon. Daryl. Koy, nalayo pa si Iloy. Ngisi ra si Iloy yan. Tuwara guys. Woohoo! Grabe ba? Kaberm. Tawop sa pod. Magkikit sila sila diya. Dora, Banat Street. Dora. Sarabay, last lap na ba ka ni? O, ginagahabol guys. Sikoy Barikwator. Paparon. Uy, pagkipunuman. Pila man ikalaps di ay. Oh my god. 8 kalaps. Grabe hanga ka. Woo! Sikoy Barikwator. Paparon. Followed by Daryl W. Nawala si Iloy. Matanay kita na doon guys. Wala, dikitan. Oraw. Sumpot na lang, napalong. Patay, napalong si Sikoy guys. Agay, napalong. Bye, Sikoy. Anak si Paparon. Oh, napalong. Oh my God. Ay, Iloy na lang. Agay, na-third pa nung si Iloy ron. Lagi tuklod. Ituklod si Sikoy. Wadyo ni Andar. Oy, ni Andar na yun. Agay. Siyang nga. Napalong pa yun last lap sa mukha. Napalong sa Sikoy guys. Last lap na unta. Sayang nga.